Kaminang makessing diaseddi-seddingi adalah pertolongannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukankah Al-Quran, bukankah Allah memberikan gambaran, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau, lafatahna alaihim barakati minas samai wal ard." Seandainya dalam satu kampung, seandainya dalam satu desa, seandainya dalam satu dusun beriman dan bertakwa kepada Allah, lafatahna alaihim barakati minas samai wal ard, maka Aku bukakan pintu rahmat dari langit dan Aku bukakan pintu rahmat dari tanah. Kenapa? Konsepnya beriman dan bertakwa, saling tolong menolong, membantu agamanya Allah. Karena hanya Allah lah yang akan mampu memberikan pertolongan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada-Mu, ya Allah, kami menyembah, dan hanya kepada-Mu, ya Allah, kami mampu untuk meminta tolong. Kepada seluruh para hadirin wal hadirat sidang jamaah maulid yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Ketika tanda-tandanya orang rindu, tanda-tandanya dia cinta, selalu dia sebut-sebut namanya apa yang dia cintai. Aga bedana idi anak mudae? Lagi dimabuk cinta, lagi dipikirkan cintanya, selalu dia sebut namanya. Ude, di mana ki, Daeng? Betul? Apa bedanya ibu? Saking disayangnya suamita, saking dicintanya suamita, setiap mau berangkat bekerja, selalu apa dibilang, "Cium sayang for you, oh kekasihku." Emma. Cakkidi-kidi. Itulah kenapa, karena ada cinta. Kenapa? Karena ada mahabbah. Kenapa? Karena ada rindu. Itulah kita mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, memiliki rindu yang sangat erat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ketika kita rindu, maka kita dibacakan bacaan salawat, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali." Itu menggetarkan hati. Atie, Pak, maringerrang. Atie massikkiri. Atie mappuji-poji lao ri Puang Allah Ta'ala. Atie sengngi de' nengka napettu lao ri Puang Allah Ta'ala. La ilaha illallah, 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 la illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Karena kenapa selalu dia akan sampai dan kita tidak akan pernah terputus untuk memuji Allah. Narekko melokko patennangngi atimu, assikkiriko lao ri Puang Allah Ta'ala. Jaji narekko engka tu ati sengngi masukkara'na, narekko engka ati sengngi masussana, narekko engka ati sengngi maja'na, narekko engka ati sengngi mappakabacci-baccina, maka dia jauh dengan zikir la ilaha illallah. La ilaha illallah. Magai? Nasaba iro sengkeruanna atie lao ri Puang Allah Ta'ala, pangantara'na engke la ilaha illallah. Tegero la ilaha illallah, engke lalenna watakkale. Dalam denyut jati, dalam denyut jantung, selalu memompa darah, di setiap pompaan darah dia berzikir kepada Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ada la ilaha illallah diucapkan paloppoi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Engka to napabiccuki. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wedding maloppo, engka to wedding. Tapi narekko maloppoi menurut anre gurutta pa ulamae, iya manenna makhluk-makhluk engkae ri sedeppe'na, iya manenna benda-bendae engkae ri sedeppe'ta, nangkalingai mancaji sabbi matu di esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. La ilaha illallah. Namakkeda Puang Allah Ta'ala, "Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub." Jadikanlah zikir itu, pancaji ro sikkiri e, mancaji pappatennang ri watakkalemu. Magai? Nasaba sumber segala kebaikan, sumber dari segala kebaikan engkai ri lalenna atie. Narekko atie maja, maka maja maneng itu. Tapi narekko atie makessing, insya Allah maccue manengngi makessing. Narekko melo dipakessingi atie, de'gaga laing sikkiri temmappettuki lao ri Puang Allah Ta'ala. La ilaha, tega-tegaki monro, la ilaha illallah. Ri kantoro polisiki, la ilaha illallah. Ri kantoro desaki, la ilaha illallah. Di darettaki, la ilaha illallah. Mammotoroki, la ilaha illallah. Mangotoki, la ilaha illallah. Sepengngi, la ilaha illallah, STNK. Magai? Karena iya manennaro engka manengngi riappunnangi ri kalimat la ilaha illallah. Eloki sogi, la ilaha illallah. Eloki warani, la ilaha illallah. Eloki mappancaji, la ilaha illallah. Jadi jangan pernah terputus untuk senantiasa memuji-muji Allah. Tapi jangan harap, jangan sampai kita hanya sibuk memuji Allah. Jangan sampai kita hanya sibuk memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi justru kita tidak pernah memuji yang memuji Allah, yang dipuji Allah. Jangan sampai kita hanya sibuk untuk memuji Allah, tapi kita tidak pernah menyebut siapa yang dipuji Allah. Yang dipuji Allah adalah Muhammadur Rasul, Nabi Musa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu mereka bentuk untuk dibina. Karena kalau bukan mi pembinaan di sekolah, kalau bukan mi pembinaan di TK, TPA, ndak bisa mi anak-anak berkembang. Di sini ada TK, TPA. Alhamdulillah. Lanjutkan itu. Itu perjuangannya kita, Pak, orang tua. Pak, kalau ada TK, TPA, suruh anakta pergi di situ. Ustaz, makkamajai, pessani makkamaja sekke. Maga mupikkiriki siro? Sianu Ustaz, siaga tona, siaga to. 10 sebbu, siaga pakkamajana? 20 sebbu. 10 sebbu. Wih. Pangelli golla de nagenna. 12 sebbu golla sikilo. Betul? Elokki anatta mancaji pakkapala? Mau. Elokki anatta mancaji imam? Elokki anatta macca mabbarasanji? Elokki macca anatta macca mattahajju? Akkamajaki 10 sebbu. Sicocok, siumpu kira-kira ro? Dena siumpu. Makanya banyak rata-rata guru TPA makojo. Dena genna gajinna kasina. Apakah lebbiki ri paddissengengnge? Betul? Apakah lebbiki ri ilmue? Jangan yanu mokoro, Pak, yanu mokoro, jangan itu. Tapi ilmunya kau hargai. Ilmunya ulama kau hargai. Ilmunya guru kau hargai. Ilmunya para ustadz, ustazah hargai. Karena mereka penuh panggilan keikhlasan untuk mendidik anak-anakta. Coba dibalik. Idi jala doi 10.000. Utiwi anakta lao koro, utiwi anakku lao didi, pagguru mangaji, pagguru mattahajju, pagguru mabbarasanji, pagguru maccarama. Nappi sesso disuroni lisu. Betul? Jadi aja lalo mupatungga iyaro pakkamajata kasi nakkamajakki. Mage koero lele barakkae. Kalau ilmu kita muliakan ulama, kita muliakan guru-guru kita, maka Allah akan turunkan berkahnya di kampung kita. Amin. Jadi jangan pandang enteng. Weddingngi jaji Puang Allah Ta'ala napanonno balae koro. Weddingngi jaji Puang Allah Ta'ala meloi napanonno mungkin bosi loppoe mappakasolangnge. Weddingngi jaji elo napanonno Puang Allah Ta'ala anging maloppona. Tapi engka tau mappakalebbi ri paddissengengnge, gara-gara iyarodo mabelai balae nakiring lao di kampong mabelai. Alhamdulillah. Jadi aja kipandang entengngi orang-orang yang seperti itu, karena bisa saja dia dimuliakan karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Adik-adik hafal doa khatam Quran, khatmul Quran. Allahummarhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nasina wa allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Subhanallah. Narekko engka pakkotu di kampongnge pesantren mengajar Al-Quran, insya Allah, saya hakul yakin Allah akan turunkan berkahnya di situ. Ini saya dengar kabar Pak Desa mau bangun, tanahnya mau diwakafkan. Ini marigaga. Jarang-jarang ada kepala desa mau seperti itu. Mewakafkan tanahnya, mau bangun pondok tahfizul Quran atau pondok pesantren. Kidukungi narekko engka mappokkoro. Doakan supaya dimudahkan oleh Allah. Betul tidak? Tapi jangan hanya doakan, bantu toi semmeng. Silokkessi. Tidak mungkin Pak Desa misalnya ini lo tama di suruga. Betul tidak? Kepala dusunna, bantuki koro. Tidak mungkin hanya Pak Desa lo matama di suruga. Pak Dusun elo to, kirittokki koro semme Pak Dusun. RT RW lo to matama di suruga, kirittokki koro Pak RT RW untuk semmeng weddingngi matama di suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Amin. Masyarakat e, dia seddi-seddingi, magi na peringatan Maulid engka tello, magi na peringatan Maulid engka utti, magi dalam peringatan Maulid engka sokko. Iyaro sokko e menandakan, melambangkan persatuan. Iyaro sokko e engka di laleng, engka di saliweng, selalu masseddi karena persatuannya kuat. Sehingga namo maga batena dibonyo-bonyo ro sokko e, tidak akan pernah berpisah karena makessing asseddi-seddingenna. Betul? Aja laloki nengka masseddi pada seddi tai bembe. Mage masseddi tai bembe, nakko dilalengi, "Wuh, bagus Pak Desa, mantap Pak Desa, jago Pak Desa," disalihengi urusannu Pak Desa. Njo'na le. Mari bersatu. Betul? Kaminang bagus diaseddi-seddingi agamana Puang Allah Ta'ala. Kaminang makessing diaseddi-seddingi adalah pertolongannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukankah Al-Quran, bukankah Allah memberikan gambaran, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau, lafatahna alaihim barakati minas samai wal ar." Seandainya dalam satu kampung, seandainya dalam satu desa, seandainya dalam satu dusun beriman dan bertakwa kepada Allah, lafatahna alaihim barakati minas samai wal ar, maka aku bukakan pintu rahmat dari langit dan aku bukakan pintu rahmat dari tanah. Kenapa? Konsepnya beriman dan bertakwa, saling tolong menolong, membantu agamanya Allah. Karena hanya Allah lah yang akan mampu memberikan pertolongan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepadamu, ya Allah, kami menyembah, dan hanya kepadamu, ya Allah, kami mampu untuk meminta tolong. Jadi, yamanenna tu pole maneng ri Puang Allah Ta'ala, minallah, billah, ilallah. Minallah, pole ri Puang Allah Ta'ala. Billah, nasabari Puang Allah Ta'ala. Ilallah, lisui pemeng lao ri Puang Allah Ta'ala. Minallah, kita ini jasad dari Allah. Semua pemberian Allah, mata pabberena Puang Allah Ta'ala, timu pabberena Puang Allah Ta'ala, inge pabberena Puang Allah Ta'ala, dacculi pabberena Puang Allah Ta'ala, kekuatan pabberena manengi pole ri Puang Allah Ta'ala. Maka aja napettu Allah, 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 la, la, huwa, huwa, Allah, Allah, huwa, huwa. Karena kenapa? Ada dalam hati dan rahasia. Narekko engka tau sugi na de'gaga la ilaha illallahna, tabbe tu. Narekko engka tau matanre jabatanna na de'gaga la ilaha illallahna, tabbe tu. Narekko engka ustaz de'to gaga la ilaha illallahna, tabbe toi. Makanya nasuroki untuk senantiasa maringerrang ri Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, senantiasaki maringerrang lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabitta pappojinna lao ri idi, Bapak Ibu, matanre pappojinna lao ri idi. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam cintanya kepada kita cinta mati. Ketika Rasulullah menghadapi sakaratnya, dipanggil langsung oleh malaikat Jibril. Berkata malaikat Jibril, berkata Rasulullah, "Wahai malaikat Jibril, kenapa engkau tidak mau memandang wajahku? Magi na de' melo mitai rupakku, wahai malaikat Jibril?" Malaikat Jibril berkata, "Ya Rasulullah, siapa yang tidak sakit? Siapa yang tidak sedih? Siapa yang tidak mau menangis, ya Rasulullah, ketika kekasihnya Allah, kekasihnya Allah ingin dicabut dan meninggalkan dunia ini?" Bayangkan, Pak, malaikat sendiri tidak memiliki nafsu. Malaikat tidak memiliki nafsu amarah dan kemarahan, menangis. Tapi tuntu berkata malaikat Jibril, dia menangis meneteskan air mata karena kepergian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika Rasulullah ingin meninggal, ketika Rasulullah ingin meninggal, apa yang dicari? Wahai malaikat Jibril, apakah engkau telah ampuni dosa-dosanya umatku? Sudah, ya Rasulullah. Wahai malaikat Jibril, apakah engkau akan jamin mereka masuk ke dalam surga? Sudah, ya Rasulullah. Berkata Rasulullah, "Ummati, ummati, ummati, ummatku, ummatku, ummatku." Idi nasappa Nabitta. Tania keluargana, bukan anaknya, bukan cucunya, bukan keluarganya, bukan Fatimah Zahra dicari, bukan Ali bin Abi Thalib sebagai menantunya, bukan istrinya yang dicari, yang dicari ummati, ummatku, kita yang dicari. Pertanyaannya, pernahkah kita mengingat Rasulullah? Pura moega diangngerang Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Pura mega dianggara Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi, satu-satunya nabi, satu-satunya rasul, paling sibuk nanti di dalam suruga, keluar masuk suruga, masuk ke dalam neraka, dicari aina ummati, mana umatku, mana umatku, idi nasappa Nabitta. Nah, kenapa kita mau lupa kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Nabitta de'to nellau waramparang. Nabitta de'to nellau diberikan emas. Nabitta de'to nellau kendaraan. Nabitta hanya minta, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Sisekke-sekke'na tauwe ri lino naseng Nabitta, narekko engka dui'na mellau na de'na lakko tania to sekke. Orang kikirnya kikir sesekke-sekke'na di linoe naseng Nabitta adalah orang yang dengar, naengkalingai asenna Nabitta, dengar namanya Rasulullah, tapi dia tidak mengikutinya dengan bacaan salawat. Magai? Nasaba di salawa'e de engka barakka. Ba'na ko mabbarasanjiki, Pak. Teri Allahumma kabrahul karimi bi arfin syadzi min salatin wa taslim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. E Puang, babuwa wallaloi kuburu'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasaba barakka attiwikeng iya barakka salawa nennia mappassalama lao ri pangulukkeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaih. Dibacani barasanjie, mekko manenni idi maccarita, nadengkalinga sejarana Nabitta, nasaba engka to tau dibaca barasanjie, alena maccarita toi arisang. Aga nacarita arisang, arisang baju, nennia panci-panci. Nakko dibaca ro barasanjie, ammekkokki. Lanyennyeng. Nakko dibaca ro barasanjie, diamki. Engkalinga ro Puang Imang, engkalinga ro Deng Imang, engkalinga ro Pak Dusung baca barasanji. Jadi mestinya itu Pak Desa, minta maaf, karena mau lagi di dusun yang baru. Kalau saya masukkan itu supaya kepala dusun bisa juga pintar mengaji dan barasanji. Insya Allah. Au, anrasani dia. Angatta makurang ni lolos. Ya, paling tidak ada tes mengajinya, Pak Desa. Insya Allah, Desa Bonto Mulaeng akan menjadi desa percontohan, akan masukkan kepala dusunnya kalau ada mendaftar, paling tidak dibaca dulu tes bacaan Al-Qur'annya. Amin. Itu paling utama. Karena sekarang saya lihat, anu toni, harus palengkap sure'-sure'na. Ndak sama dulu. Dijello, iyanaro, iyanaro. Ko kue denana. Semua serba diurus. Ada misalnya SKCK-nya. Pada sadi? Ada tes kesehatannya, ada tes lolos narkoba dan narkotika. Itu. Harus juga lolos tes baca Al-Quran dan barasanjinya. Paling berbahaya, harus pa sudah disuntik vaksin. Harus, Bu, Pak, bantu pemerintah. Iyaro idi selalu ki banyak komentar. Cedde-cedde komentar. Jokowi mapessu aturang komentar. Jokowi nalanni matu vaksin, dikomentari si. Lao bawanni mappaksin. Aga ajana namega caritatta. Iye, karena vaksin ke depan, semua urusan-urusan yang akan kita mengurus harus persyaratannya harus ada kartu vaksinnya. Sudah menjadi kebutuhan, bukan hanya di Indonesia, Pak. Bukan hanya di Indonesia, seluruh negara, apalagi haji dan umroh. Ada lagi namanya sekarang vaksin booster, itu yang paling tinggi. Standarnya Arab Saudi di situ. Kalau tidak, ndak bisa. Nah, ini. Kalau bisa, ya mungkin divaksin ketiga kali napi baru bisa. Ini sudah menjadi kebutuhan. Lao bawani vaksin koro, insya Allah. Aman itu, aman. Aman dan halal. Ustaz, engka lasaku, laoni dolo koro, diparessaki. Anu, aga anu, laono koro. Idi metto singi mega caritatta. Betul? Namakkeda parentae, "Atiullaha wa atiur rasul." Taati Allah dan taati Rasul. Di akhir ayat itu, "Wa ulil amri minkum," dan pemerintahanmu, pemerintahmu, taati itu. Kapan kita hanya menaati, dilaksanakan perintah Allah, dilaksanakan perintah Rasulullah, tapi tidak menaati pemerintah, selama itu baik, maka bisa saja kebaikan-kebaikan yang lain akan tertolak di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka, yang terakhir, peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah merupakan bukan hanya sekedar sokko, tello, na utti. Tapi dalam peringatan Maulid Nabi Besar, sarekkuammeng iyaro singkeruanna atie lao ri Puang Allah Ta'ala, de nengka napattepettu. Narekko de nengka nateppettu, insya Allah, apateroanna Puang Allah Ta'ala engka senantiara talle ri watakkaleta. Narekko engka talle ri watakkaleta, insya Allah, de nanengka namappigau dosa ri olona Puang Allah Ta'ala. Narekko engkani de nengka dipigau dosa ri olona Puang Allah Ta'ala, tajjagani tu pole ri apinna neraka. Narekko mabelani pole ri apinna neraka, insya Allah suruga pammasena Puang Allah Ta'ala tajengngi. Amin, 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 ya rabbal alamin.